musica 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 mi fa arrivare a 200 like se mi fa arrivare a 200 like i baci no mi dissocio musica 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 Ma che cosa? Ma è caduto la... No! Ma che cosa? Io sto morendola No, chiamate il 118 Ah, è vero Ma che... È morto, pavero R Rip Ma che cosa? Aspetta, aspetta, devo scrivere 118 118 Ok, ecco qua Ma che... Ma è caduta la sedia Ma che cosa? È morto, non parla più Ah, ah Ma io sto morendo Ma che cosa? Oddio Addirittura Oh Ma come cavolo è possibile? Ma io sto morendo Ehi, morire in live Adesso mi scusi, signor R Stai esagerando Oh, io l'ho registrato, eh Signor R ce l'ho registrata Minchia vero, raga, guardate lì Si vede, raga Minchia Cioè, morivo qua Ma l'hai fatta apposta Ma che sto scemo A farla apposta Minchia, ma che sto, autolesionista Ma che coole Ma che coole Ma mi scusi